ki? Añí moille añálla ki? Añár koumolla zan dile añár íba mora to no, añár íba ki? Añár íba ziyata, añár íba cóhid. Óine? Kafer ókkole aziya táte Mog ókkole añárar bafdada dinna ducmon ókkole añárar dec foidda óiye lodi, añárare zulum gorí asé de hone? Hone gorí asé de? Sorkarore, gour hone dóijje de? Gour hone dóijje de sorkarore? Onora bekkún elomdar, añáttu aró beci buzí óile acá gorí. Sorkare zulum goijjé de, ói, no de no? Montor añárar mula hon. Añárare zulum hone goráiye de? Itarare gour dóijje de. Itarar baiya fuain, itarar beriyan foijjonto aijja neli ore, itara dase añárar só sompotti, añárar dec, añárar gór, añárar bari. Tará hári loibolla dase añárare mari e zagat fúrai di farer. Hé, dec gán itarar na? Dec gán itarar na? Dec gán añár? Dec gán añár? Añí kiyólla loi gelaitám? Fariba na? Fariba na? Honikka tuli ana foribo, añárar to añára loi gelaitám. Honikka tuli ana foribo, añár to hono dec no laibo, añára lagai dibo. Inshallah. Ói na? Añára banai dal olpo asé to? Asé na? Añár dec añára loi gelaitám. Naki no? Añára honikka hotá no maniyum. Añára Allar hotá maniyum de. Hotá buijjó na? Ar hotá no maniyum de? Honikka hotá maniyum de, añára Allar hotá maniyum de. Ei hísabe ore añárar mojlisot ze dun utto bajor bekkúnore cúkuriya, añára sit tit bekkúne kinare eri. Hore de? Kinare eri. Añárar ar añára bái dóile sit hoó zar neilibo de. Onorar endilla fuainde sit loibolla sit hoó zar táibar karon. Onorar kuriyar sit no táibo.